¿Qué tal, mi gente? Hoy nos encontramos aquí en la Expo, Soundcheck. Venimos a actualizarnos, venimos a conocer lo nuevo en audio, en iluminación, a conocer celebridades con las que ya nos topamos. ¡Ay, que cómo! No, yo soy un simple campesino. Yo soy una persona que me considero una persona sencilla. Entonces, sí, hay celebridades aquí. Ya conocimos al Pisga, ya conocimos al Bumper, hay sonideros. Entonces va llenándose más, ya va llegando más gente a esto. Pues nosotros venimos a ser parte de, porque aquí pertenecemos, este es nuestro mundo, la música y el sonido. Entonces, señoras y señores, hoy venimos a traerles lo mejor de lo mejor para ustedes. Siempre se los he dicho, actualícense, échenle ganas, solamente así salgan de su zona de confort, vengan y conozcan lo nuevo y lo mejor para su clientela que se lo merece. Porque a poco no, clientela, no les gustaría que les llevara pantallas, audio nuevo y iluminación nueva. Ah, pues sí, contrátenme y les van para que me salga para llevarles audio. Y aquí andamos, ¿vale? ¿Cómo ven? Pero hay otros dos mismos más, Aquí andamos. los cuales son fijos. ¿Por qué los decidimos poner fijos? Por ejemplo, en este, Aquí andamos. para que ustedes puedan, al momento de combinar su cumple, vean, tiene más Aquí andamos, mi gente, aquí andamos. En unos lados me veo como más güey y yo no. Estoy bien morenote. Audio. Allá están los robots. ¿La clientela le gustaría que le lleve un robot de esos? Pues contrátenme. ¿Cómo lo voy a comprar? Están caros. Un robot de estos cuesta como entre 40,000 a 60,000 baros, 70. No se ven, ¿verdad? A ver. Ahí están. Parecen los de Iron Man. ¿Cómo? Entonces, aquí andamos en la Expo. No tengo staff, todavía no tengo quien me ayude a grabar, quien me siga. Por si alguien me quiere ayudar a grabar. No es cierto, no. Pero aquí andamos de a solapa, de a soldados. ¿Cómo ven? Aquí seguimos. Dándole ganitas. Todo para el canal, todo para el canal. Iluminación. Iluminación, con imaginación. Era el robot del Joker. Y ese es el de... ¿Cómo se llama este güey? El depredador, ¿no? Y así. ¿Cómo ven? Aquí andamos. Aquí andamos, gente.